Análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Despues di un ausencia cortico, awe nos ta start bek cu nos programa, boso programa tan gusta di Once a Cup Always a Cup. Awe un programa special dedica na nos colega Bini Bibi Domitili cu siman pasa a baha cu su pensioen bon mereci despues di a sirbi comunidad pa bastante aña. Nos lo tei live awe aki di Kòrsou ku Rubini den kompania di algun kolega mas, live for di Cigar Lounge Bandido awe na Zeelandia. Men keda pendiente awe Rubini Domitili un spesial dediká na dje komo muestra di apresio pa tantu aña di sirbi komunidat. Sakrifisio, sodó, lucha pa bienestar di e komunidat di Kòrsou. Un bon bini na tur ku ke bini tambe bin disfrutá i pasa un ratu alegre Once Cup Always Cup 4 di tardi na Kòrsou, 10 or di anochi na Hulanda, live for di Bandido Cigar Lounge na Zeeland. Despues di un par di tempu ausente, bon bini na un tremendo programa pa nos sera aña kuné di Once a Cup, Always a Cup, den kua nos tin dediká un ratu na unu ku a traha tres dékada, kasi kuater, pa sirbi nos komunidat di un forma tremendo, un forma al kaso, sin ku a keha nunka, ku meta pa sirbi e komunidat ten'é sigur sin kòrda riba su mes. I resientemente, siman pasá tabata su último dia di trabou i awe nos a dediká un programa na dje bon meresí. E ta un dje miembronan fundador di Once a Cop, Always a Cop, un kolega, amigu apresiá i un bes aki bosan ta mira kuantu ta e aprecio cu e ta goza di dje den cuerpo. No tur por a yega awe no, pero tin un par si, y nos tin un par di mensahe tambe di un par cu no por a yega. Nos sin ta tarda mucho nos ta yama un bon bini na colega, amigo, ruman, any otro como nan ahi? Señor Rubin Didi Domitili. Didi, con ta? Mi ta bon, danki pa bisa mi nomber na drechi. Bon bini den Once a Cup, Always a Cup. Mi ke rekonosé presensia di leyendanan den kuerpo. Mecca Smith, Franklin Di Rigoli, Meneer Reumer, mi mentor, Boyce Jansen, grandi, mi ta kòrda tempu nos a subi kaya den e outo chikina i enton do karizo kulpa grandi den boka nan ta bisa e do poli grandi nan a trobe. Tur e palabra elogionan aki ta danki na el e leyenda. Bo sa? Ami ta masha. Nos a konvensé masha slijm, mester a slijm Rubini pa Rubini bini e programa ku nos. Pasobra e no ta gusta ku hende muchu publisidat. Pero pa kolmo, un hende, sorry ratu showman, un kos ta pita aki. Sí. Públiko, pasobra parti di polis e ta un manera tambe artista riba su mes. E ta gusta ku su pintura, ku su kosnan. Ami mira e bende nun, nun ya den kurai e ta wanta nan. Pero ta un placer pa nos tin Rubini awe huntu ku nos. Rubini, 38 aña pasa. 38 aña pasa prome di december. Asina e 38 aña pasa. Prome ku nos sigui, nos tin akinan manehadó di e Cigar Lounge ku ta patronisá nos programa. Cigar Lounge Bandido rumannan, tende no, no bandido, Bandido Cigar Lounge, un lugar masha gezellig kaminda bo ta dal bo cigar, kòmbersá ku amigu. Nos tin señor Martins Gnagui. Martins. Todos. Bon tardi. Un placer di boso aki manera ta. Danki pa a. Corta bisa ta corta bisa unda por haña bo online. Sí. Sí bon. Nos Instagram ku ku Facebook ta Bandido Cigar Lounge na Riba Todos. Dus y nan bo ta haña nos. Sí, hopi great, un dushi ambiente. Nos tin un dama servicial tambe, laga nos reconoce su presencia aki nanan, cu ta yuda nos masha cariño, señora Omaira. Omaira, danki pa e servicio cu bo ta duna nos. Ta pesey tambe nos tin gana di bin un secretario cu nos aki nan. Great. Sí. Um, tambe na, danki na señor José Alves tambe, cu ta un di e um, gerentenan di Bandido. So nan pasa di nan, ora bo ta ke relax un ratu, hui fe di ambiente diario, kita fe di stress, ke zundramentunan, di ki nan bo ta pone gezellig, dal bo sigar, si bo dal bo sigar tambe bo ta dal bo drinks kombersa, efen loke ta tene nos trankil. Nos ta mira tur e produktonan ku nos tin kinan, ka, si bo ke kumpra ka, òf ka di bo, úniko kos ku bo ta haña ki tur Velasquez. Sobrá bo ta haña tur e Amen. Lora kinanan un cigar lounge hopi great. Um, danki na nan ku nos por hasi programa awor aki den setting nan nobo. Nos ta ban ta hasi huntu ku e invitado live den programa i no mas por di un lado. Sí, di, di 38 aña. Ups, downs. Chicago, bo ban ku Ke aba drenta? Ke inspirá bo drenta? Um, ken a inspirá mi drenta? Bo ta papia di polis lokal of bo ta papia di pelikula, televishon? Ah, splika nos. The Blue Night. Of bo ke papia di bo ke papia di Señor Ambrosina. Ok. En paz descanse. Palu polis. Um, nos por papia di Venancio Isenia ku bo ya pa di casa ya nos ta yam'é Venancio. Tabata biba, oh, sí, tabata biba, sí, no biba mas, tabata biba djis pariba di mi casa. Um, bira polis tabata, bon ya, m'a bisa mas o menos ken a inspirá mi. Mi bai splika lo ta muchu largu, pero nos por bisa esei ta e personanan prinsipal. 38 aña pasá den kuerpo, kon baña kuerpo, ken tabata bo klas ku no kende? Bo ta di aña 85. Mi klas, mi klas tabata nos kuminsá pa kamber, nos kuminsá na e kamber mas abou ku ta tin Janine Reina, Norina Eugenia, bo ta bin mas ariba bo ta haña e haña un kamber su so pasobra e ta klase nos su defuntu Wendel Felipa. Den mi kamber mi ta tin komisario Wernet, hefe di kuerpo un tempu, mi ta tin alto inspektor Albert Stoop. Kiko ta zona? Anyway, kamber di suemi ta tin Franklin Curfy. Mi tabatin uh, Raimundo Visser. Den e kamber ei ta tin uh, Ivan Kirindongo tambe, alias Pac-Man. Tuxirio. Yes. Uh, Tambe despues tambe nos tin otro hefe di cuerpo cu ta Carl John. Nos tin Ail Filey, nos tin Alto Inspector Martin. Despues di Camper ei bo tin Ferber Llewellyn. Sus. Ku tabata den directiva di bond tambe. Nos a tin presidente di bond Sherman Martina y nos a tin Ali Quirindongo. Ali Casildos. Ali Casildos Quirindongo. Ta hasi aña mesun dia ku. Mi ta pagando tu kos, pero toch ta. Sí, pero tu kos ta pidi. Nos ta saka afó. Agraviro tin algo ta pidi. Sí. Ba menshoná un nòmber wor ei. Laga nos tende pidi ku. Rubini Segundo Mario Domitili, alias Didi òf manera nos ta mama bo Didichi. Yawe nos a konosé otro dia promé di desèmber diesnuebe 85, dia nos a drenta skol di polis. Nos tabata klasgenoot, djei nos a bira amigu, awor aki nos ta manera ruman ku otro. Brother, despues di a sirbi bo pais kuerpo polisial pa 38 aña, bo ta bai ku e vakansi grandi. Mi ta desea bo tur klase di éksito, gosa di bo penshun, ruman. Nos ta topa bèk ora ku ami tambe gosa di mi penshun. Bon, Didi, stay strong. Mi a manda un mensahe for di Boneiru ba. Ah, ta ta Boneiru ta, pasobra Sí. por wak te aki. A manda evidencia man. Pero mi sa mi que no por tei, anto e rei no sa no sei que de otro. Na no por sa no sei si cos di bon de otro. Sí, ba Bushirio bo tabata bisa. Ken tabata cabeza op de school e tempo? E tempo ei tabata Meneer Bryson. No bisa mi ku bo tin video di Meneer Bryson si. No, so mi mester sali for. Mi mester sali for. Bryson tabata un leyenda tempo ku mi yega ei kaba. Sigui tres. Basla. Bo promé warda ku bo bai tra. M'a traha Rio Canario. Di mando di. M'a kuminsá ku Bu Lodowica. Despues di Bu Lodowica tabata meneer, e tempu tabata hoofdagent ainda. E nomber no ta drenta den mi cabeza. M'a traha ku Rigo komo tweede man. Anto mi ta tin meneer, no, mayor. Mi ta kòrda su nòmber awor, mi lo por tin ku pone mi subi Facebook pa mi por wak su nòmber. Ama piaña RS, Martina RS, No, no. Mirto Martina, no piaña No, no. Leslie. No, Mirto tempo, tempo ku mi tabata einan, Mirto tabata correcto. Okay. Tabata awor mi ta kere ta presión di cámara. Mi ta Pero cuestión, babay trae nanan ku um, nos ta bisa, bo tabata tin, ya tempo nos ta 30 aña, mentor, ken tabata bo mentor? M'a kuminsá ku Kayoy de Pal. Despues m'a traha Kisa m'a traha un luna na un of dos luna ku Kayoy. Despues m'a traha huntu ku Zimmerman, ku awor ki ta na Hulanda. Despues m'a traha ku esun ku mi ta konsiderá mi mentor mes, ku ta si bo por bira e kamera, bo sa ta bira e spot di Tribal San Lomba. Otro leyenda ku tabata ta. Un di e programanan mas bisto den Once Cup. Ota boys y Bo sa? Bo sa? Bo ta keri? Bo ta keri? Pero bo sa, um, mi ta kòrda tambe, ya, so mi a bini kuater aña despues bo. Ai jo mi ta tin e privilegio di di a konosé e tempu bieu. Anto mi ta kere abo ku awor ba ba, ba mak mei e bieu, ba wak mei e nobo. Kiko bo por saka for di tur dos ku bo ta bisa tòg ta kos ku ta kosnan ku ba siña p'e dje kosnan ku bo ta fala p'e dje? E negativo no tur hende ta bini dje, laga nos papia di positivo. Kiko bo a siña for di kiko e bieu? E tempu bieu i e tempu nobo, kiko ta e benefisionan ku bo ta mira? E No, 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 dje tempu bieu ta tur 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 loke mi a siña ta dje tempu bieu mi a siña. Anto, eigenlijk Mi suerte tabata ku mi tabata hang around ku polis di mi edat. Ok. Semper mi a kana den e bieunan. Paso un sai mas bieu ku mi su eta, pero e ta den e bieunan e tempu ei kaba. Bo komprende? Anto boy si tambe a hinka mi den e bieunan. Anto eigenlijk ta den e bieunan bo tin ku kana. Ta loke mi ta rekomendá tur mucha ora nan subi kaya. No kana den mucha meskó ku bo. Semper kana den e bieunan pasobra nan por siña bo. Nan por siña bo kiko bo hasi i kon ser polis. Pasobra bo nase polis. Tin hopi hende ta bisa ku nan nase polis, bo no ta nase polis. Bo ta bira polis. Anto pa bo bira polis, ta polis ku siña bo. Mi por magina mi tambe ku bo kariera a pasa sierto transishonnan, ba sali komo, ba termina bo karera komo inspekteur. Esei ke men ku abo a konosé tur, pero tur e stapnan pa ba yega na. Ora bo yega bo instrukteur, seri bo seri, bo tabata agente, agente su klas, ora bo yega bo instrukteur. Eigenlijk ta un un kos ku nos ta den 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 verwacht ku bo ta bai kaba òf a lo menos si bo no a bai Hulanda bai bira bai siña pa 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 instrukteur. Kiko bo ta kon bo a sinti bo na e momento ku bo ta bisa Damn, no yega. Por tempu m'a 30, m'a sinta midi mi kariera. E idea tabata pa mi kaba komo segun e richtingsplan tabata e tempu ei onderinspekteur eerste klasse. Esei ta loke mi ta mete riba dje. Na momento m'a bira inspector anto sin cu m'a bay Hulanda pa estudio. M'a hita den mi cabes cu proba mi mes como inspector. E salario ta great, e puesto ta masha leuk pero bo mester por proba bo mes. Promé kos ku mi a pidi e temp ei mi tabata un par di luna na banda abou. Anto e hefe di warda e temp ei tabata mi klasgenoot, Schoop, Albert Schoop. A pidié pa mi kuminsá traha komo hulpofisier pa hustisia. Esei ta un tarea ku un inspektor tin. Kada bes ku mi a pidi tambe tabata e tempu e tabata inspektor kaba i tabata traha komo hulpofisier. Si e ke guia mi den esei. Dios ora bolbe bira mi mentor. Albert José Ricardo Altagracia. Sí, henter e rei di nomber ei. Eigenlijk te bo tin ku entrevista un dia. Sí, sí, e tambe mi lugar. Lo bo tin ku subi brug kuné pa bo. No, bo kabes no. Of e kran. Sí, no, pero nos tin otro mensahe mas aki. Señor Petoy Petrodilia. Un felis atardi na bo y bo siguidornan di bo programa Once a Cop, Always a Cop. Aki cu Nobby Minguel, ex colega pensionado. Mi kier a tuma e oportunidad awe den bo programa pa mi por felicita mi colega y amigo Didi Domitili cu su pension. Didi, despues cu bo a sirbi bo pais, Cuerpo Policial pa mas cu 38 aña di servicio loyal, a yega ora pa bo por a relaha y goza di bo pension. Mi ta desea bo un bon salud pa asina bo por disfruta di e bida nobo aki rondona pa famia, amigunan, amistadesnan. Bo tin tur tempu di mundu pa hasi tur bo hòbinan un gor, foral esun preferí ayá. Tur kos bon i Dios bendishoná bo. Till next. Otro di bo amigunan. No, mi ta mi yabe. Mi promé, mi promé um, wa comandant tabata Ivan Roy. Ewa. Mi sa, mi ta bai kòrda. Ah, ok. Nos ta pasa un ratu pa nos presentenan. Na nos asistente. Nos ta ban pa boy di boy si bin sinti un ratu. Si tira cámara arriba. Bon, Coleganan bon tardi. Di parti di Once a Cop Always a Cop, mi a haña un invitashon pa ta presente na e momento ku Didi ta hiba palabra na bosnan. Anto mi a ofresé di bia. P'esei mi ta kompañ'é awe den su penshun ku e programa aki. Danki pa e invitashon. Wou si masha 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 danki. Lili semper tin masha bon palabra pa bo. Johnny bin cu mira nos ta pasa por un otro esaki no ta colega pero esaki ta ruman Angelo. Tur hende ke sa ku ta polis ta. Si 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 ya ta mas conoci como polis pero tur e colega tambe. E como polis como polis. Esaki ta capitan Juni Sebelon. Juni. Felicitar di Conoce Lili bon. Kòrsou anto feliz nochi na Hulanda. Ami konsidí di fei mavo. Kinan nos a ser ku otro, nos pasa yelbe huntu. Anto mi a bai hasta su beëdiging. Ku ta hopi empezá. Ta p'esei mi ta kontento di por t'ei awor aki den momento ku ta baha penshun bon meresé. Lili ta un amigu hopi loyal. Nos pasa den hopi kos great huntu. P'esei mi ta dese'el tur klase di suerte, di salú, foral pa nos sinta ta nos kama trankil. Na bandida aki, i ku nos beternan tambe. Mi desea tur klase éksito ku su penshun. Johnny, nos masha danki pa kompañá. Mefe, señor Melwin, no conocí otro leyenda den puerto. Don Mefe Smith. Ja. Ya Mefe llega edad. Mefe, ¿cómo está? Semper ora un hende ta bai e trese sierto sentimentonan. Pero ya, ora ora yega, bai bo di ku bai. Domitili, ma mi no a pa motibu ku Ora el a drenta den si ami ta tin 18 pico aña caba den den e cuerpo. Ora mi conta cu el a bay cu 38, anto ami mes a 56 aña pasa a drenta. E diferencia ta mas 18 aña. Pero semper ma tende di e nomber, su nomber semper worde contá. Mi ta traha na Santa Rosa, ta traha dilanti na Rio Canario. Asina, pero djaseca nunca mi no a a mak mi cometido. E si, e si a conoce mi, e si ta. Bon conocimiento di Anto a semper pa pa un polis, ora sea bo ta bon polis o no ta bon polis, e tempunan ora bo keda tende nomber di hende, e tempu bo ta komo miembro di Once Cup, Always Cup, regularmente pero ora bo tene te ku a yega e momento ku a despedí di dje pa dje forsa di su pecho. Mi ta yama pidi bon bini entre nos i ku lo keda sinti forsa di su pecho manera nos ta resibi di dje. Ya pe masha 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 danki. Nos ta pasa humano wak e cara pero no te te otro. Ami tin algun palabra pa dichi. Wak e cara pero no te te otro. Sí, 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 sí. Yo sa, a mi ta Herbert, es un polis, es un polis. E abogado yega e pone di ya si, a mi pa polis. Sí, a mi trago didi, pero pa kuminsá awe mi ta masha kontentu di mira Mepe, sí, pasobra mi mira Mepe masha aña, por tempu ku mi ta poko loko, Mepe ta tur ku ta kontrolá mi, mi ta siña mi mal ehèmpel, òf mihó bisa e bon ehèmpelnan ku polis mester sa. Mi siña hopi di hopi. Anto didi, mi sa, mi konseho personal, mi konseho pasobra mi ta un ku gusta arte, anto abo ta pinta. Kisas hende no sa, pero mi ke ku mayoria hende sa ku bo ta pinta. Mayoria hende sa. Well, awor bo ta bai haña bo chèns. Awor aki ta, awor bo tin bai traha bo obra. Tur tempu i mundu. Sí, pa eksponé, eksponé, anto traha un bon di polis. Un ku mester koloká un kaminda, kaminda kurason di polis ta den nos. E mucha kayanan. No es un casita bunita so, bo ta inspecteur si, pero bo a pasa den loke nos a pasa. Anto, locual ke bisa, e tiki ku mi ta tende, pero mi ta tende di bo komo chef, bo tabata un bon chef. Bo tabata un chef ku hendenan ta tin konfiansa den bo. Anto, mi ta kere ku un polis, sigur den tempu aki kaminda hopi hende ta laga nos kai, Bal a pena ku bo tin polis ku ta para, chef ku ta para bo tras. Anto esei mi kier a bisa. Esei ta loke mi ta tende di koleganan. Anto mi ta desea bo hopi hopi aña mas, hopi arte pa nos por gosa di dje. Masha danki. Danki esei ta idea. Loke meta di su Awor aki, awor aki na grandi na bieu aki mi ta riska usa mep. Antes ta mayor Smith, despues meneer Smith. Ta pone mi kòrda loke defuntu Maria yega bisa mi un bia. Wer Gregoria sera mi konosí ku meneer Maria. E di ku mi, Ami mester konosé, abo sí mester konosé. Abo mi kon ta bisa bo, Ami mester konosé, òf mihó bisa, Abo mester konosé mi, ami sí mester konosé. Ami mester konosé e leyendanan ku a edifiká e kuerpo aki. Ora mi ta papia di leyendanan manera Apo, papia di Polsi, ta papia di defuntu manera Hupel, papia di Wellens, ta papia di esun ku nos ta papia di dje awe, Ciro Hansen. Ciro, ah! Papiando di e nòmbernan, mi ta papiando di esnan ku ami a drenta kuerpo anto ku nos a siña mira komo nos heruenan. Anto, no ta nan mester konosé nos, pero nos sí mester konosé nan i nos mester a sigui nos nan ehèmpel. Asina ami ta mir'é. Tremendo. Mi ta mami ku bai kas? No. Pero loke pa bisa mi ta ya hopi bon pasobra mi no sa koe kuerpo ta awe, ma antes ora ku basta bo ta honesto, bo ta tin chef, nan ta papia ku bo. Nan bo ta nan ta saka miedu fo'i bo. Ke men ora ku un kos pasa tambe bo ta keda ku miedu. P'esei mi a bisa bo nos no mèpè wei pasobra mèpè sa di nos. Polis deu keda sali kaya ku nos. Masa danki éxito. Danki. Tremendo Didi, bo sa caba. Um, Nani, wak cuanto rato nos tin programa? Nos crack. Amba ki shonan amba di que me de cinco minutos ta di programa, pero no se logra kare. Um, nos tin un mensaje mas pa bo Didi. Kolega Didi, kolega, awoki ex kolega. Saludo. Saludo Kòrsou, kon ta ku bo santu riba andanan? Foi den friu bo mester mira ami aki. Didi, riba trabou, bo sa kaba. 38 aña pasá nos a kuminsá huntu. Nos a kuminsá, nos tabata 85 unu, abo ta 85 tres. Awe ta un honor pa mi pa mira ku bo ta retirá despues di 38 aña di servisio. Henter komunidat tin ku yama bo danki. Pero ami na nòmber di komunidat ta bai yama abo danki awor aki. 38 aña di servisio. 38 aña ku bo a dediká sali kas bai sirbi. Ta un ehèmpel. Ta un ehèmpel pa kaya, pero pa bo famia tambe. Ora mi bisa famia, di mes mi tin ku tene kuenta ku mi mes. Pa bo sa ku un sa Didi ta mi primu, eh. Su tata ku mi mama defuntu tabata ruman. Dus nos a lanta fe chikí konosé otro, anto nos a drenta Skol di polis huntu na aña 85. Ami klas unu, e klas tres. Nos a topa otro despues tra na Rio Canario. Despues djei nos ta tin kontakto. Sigur komo famia a keda ku e band. Pero awor aki no ban papia dje pasado, ban papia di kiko ta bai bin awor aki. Loke ta bai bin awor aki ta un penshun meresí pa un hòmber grandi. Di bo ta grandi bèrdat si. Pero awor ki homber grandi ka kumpli, ka sirbi i ku un honor por baha ku penshun i mira tras riba un kariera hopi bunita. Mi ruman, mi primu, mi kolega, mi ta deseá bo tur klase di éksito. Djaki bandanan, ya, lo mi tin ku dal un kòfi huntu ku bo. Te dia mi bin bek abou ei i mi tambe ta bin sinta den e kaya anke ku mi ta dal e smoky. Didi, un plaser. Masha danki nogmaals pa bo servisio, masha danki pa lokual bo hasi pa komunidat. Disfruta enormemente dje vakansi grandi aki. For di Hulanda un saludo pa bosnan tur. El chevere, profe. Papiando di su mes tambe, pasobra e mes su carera tambe tambe su. Sí, impresionante. Y caminda la yega na Hulanda y ta mesora na abras'é tur caminda. Claro. Hasta ta lucha lo tin pa wak ken ta yu. Un bon trabou el a desplegá semper, un profesional den tur aspecto di su trabou. Bon amigu, nos a lora nos kaya nan dushi na Hulanda aki, lora yag, ta bira poco leu pero e tambe ariba na Groningen. Nos a nos a pasa hopi bien. Nos ta den recta final. A sa un programa especial, nos ta den recta final. Bo sinti un bon wou ku bo tende palabra ei? Mi ke tambe rekonosé presensia di nanan. Nos no ta mustra kamera riba dje, bo tin ku menasá ku wowo. Ex komisario. Mi tambe ta pensa mesun. Franklin di Rigori tambe hopi bon amigu ruman di Didi. Semper nan ta huntu. Ama bia mi tambe join e clique. Masha masha great, bon amigu, hendenan sano. Nos ta papia kosnan sano so. Nada feest la. Ta hopi great awe. Um, danki atrobe na Bandido Cigar Lounge, rumannan. Um, vale a pena bosan lora. Uma, dois cigarros, si bo no tuma cigar, lora kinan. Despega ku bende di pou na, bueno, lugar aki, um, Zeelandia Mall. Nanan Bandido, danki na nan. Nan a ofresé nos nan teras, nan a ofresé nos nan internet, dus bo mester ta gatiamento di wifi ta na moda. Nos a pasa un ratu hopi, hopi, hopi kontentu. Un saludo pa Felbert i Wellen. Tene yu Miami, yama por baña hombre, pero ahora que si no se logra ñe. Felbert, si bo ta escuchando nos, ruman, masha, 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 masha. Danki pa bo ta reacciona toch. Bo sa caba Didi. Bo mesa Felbert hoy, le ta llorando seguro e na No sa yo. Felbert nos brother. No, tin un motivo hoor aquí pa doa lora. Pero Felbert, nos ta aprecia bo tambe. Bo mesa ruman, nos ta warda bo pronto na Kòrsou. Para bali bo telefòn. Tambe un nan ta wak nos an kata. Hupsel, Ivan Hupsel tambe ta den nos presencia di nan un saludo pa bo. E di Charlie Domingo di friu, e koi ta mooi weer, goed weer is dat? Mensa, the semantics. A mi tambe ta gusta friu. Tu kota relativo. Didi, bo ultimo, prome ku mi pasa un ratu pa tempo tur hende wak e lugar, bo ultimo palabranan. So na wara paranda bes ka bisa. Paranda bes cosa. Bo sa mira ta live. Último palabra. Ta Bibel ta. Sí, Didi. Eh, eh. Bo ta pidi mi componé un, un, un palabra final. Rap. Sí, un palabra final porque... No, from the heart. Di un coach aquí ba. Poco palabra final pa. Recomenda bo colega hobennan anto y ku palabra tambe na tur ta sostené bo atraves di e añanan. Ami lo bisa, manera mi a bisa, ku hende a puntra mi kon mi ta lagando kuerpo. Mi ta lagando kuerpo den bon man, anto mi ta kere den kere den esnan yòn. Mi ta kere ku nan lo sigui pone kuerpo krese. Mi ta deseá mi koleganan forsa, mi ta deseá mi koleganan kurashi. I si nan mester kalke konseho di mi, mi pensa Nos no ta spera otro di bo tampoko. Danki Didi. Nos a siña kontentu pero pa hende ku no sa transishon di hopi aña di trabou pa bo bai den penshon kon ku bai bin ta e kos di mas fásil. E ta mustra dushi papia Pero tòg bo tin ku bai kuminsá kustumbrá awor ku un bida nobo. Anto mi ta kere bida bida bo ta kompletamente prepará p'e i bo tin sosten di wendenan pa tene bo bezig. Mi tin ter un club aki. Danki pa a sirbi e komunidat, brother. Mi tin un grupo di bandido den un kuerpo. Den un kueba di bandido. Sintá na bandido. Shonnan, na mi dis pasa un ratu paden ku bosnan. Sí. Ya bo santa laga mi tambe ke saka mi pe kamera. Sí. Mi ta bezig ta teniendo fe pantalla. Shonan, aki nan ta bandido. Aki nan nos ta topa meneer Shurendi. Ahora. Tremendo músico, trompetista. Nos tin gerente di bandido. E señor aki sintá tambe. Anto nos tin señor masha servicial. Omaira, masha masha danki pa tur loke bo ta hasi pa nos. Denen, hasta e seleccion amplio. Pablo Boncho na Velasquez, que se gai morto na Masha masha danki. Tabata un tremendo programa. Tabata un tremendo programa awe trobe. Juni, Franklin, Mepe, Grandi, Herbert, masha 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 danki pa boso presencia, sostene nos. Brother, mi tin un portret di bergüenza jambe aki na Boneiru Carsway. Mi ku ne ban di otro sintat, manda un 10 cup nei. Mi ta rien, mi Masha masha danki shonan. Pasa un felis dianan di fiesta. Esaki tabata um, laatste programa pe aña aki, pero nos stay pronto back den manera aña. Dia promé di dia promé djasabra di otro aña nos.